Уӕ хорз! Эфиры афӕдзы телепроект «Зондызилахор». Интеллектуалон хъазт «Зондызилахорӕн» абон у йӕ фыццаг эфир. Чысыл фӕстӕдӕр мӕнӕ ам сӕмбӕлдзысты цыппар командӕ. Фӕлӕ уӕд базонгӕ кӕнон проекты нысанимӕ. Интеллектуалон хъазт «Зондызилахорӕн» йӕ сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг, нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмимӕ баст цаутӕ. Фӕсивӕды хсӕн пропаганда кӕнын. Ацы проекты фӕрцы хуыздӕр базондзыстӕм не взаг, истори ӕмӕ культурӕ. Ныр уӕ базонгӕ кӕнон командӕтимӕ. Рахиз фарс лӕууынц Хъуыбадытӕ, уыдон сты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Галиу фарс лӕууынц Къостайы фӕдонтӕ, уыдон та Балтайы скъолайӕ. Ӕхсӕзӕм скъола, уӕхи Хъуыбадытӕ цӕмӕн рахуыдтат? Мах нӕхи рахуыдтам Хъуыбадытӕ, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Хъуыбады. Хъуыбады у Къостайӕн, Къостайы уацмысы сӕйраг хъайтар. Мах ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Хъуыбады, уымӕн ӕмӕ мах дӕр стӕм Хъуыбадыйы хуызӕн зондджынтӕ. Хорз. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ сымах дӕр уӕхи Хъуыбадыйау зондджынӕй кӕй равдисдзыстут. Ныр та Балтайы скъола. Уӕхи Къостайы фӕдонтӕ цӕмӕн рахуыдтат? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон Къостайы фӕдонтӕ стӕм. Мӕ сымах Къостайы уӕхи цӕмӕн бакодтат? Къостайы мах бирӕ уарзӕм ӕмӕ фыццагӕй дӕр ууыл ахъуыды кодтам, ӕмӕ нӕхи йӕ фӕдонтӕ схонӕм. Хорз. Хофты мӕм кӕсы, ӕмӕ нӕ фыццаг ерыс тынг карз уыдзӕн. Хъӕбӕдатӕ ӕмӕ Къостайы фӕдонтӕ тынг лӕмбынӕг хъусут. Сӕр уӕ бахъуыд. Ныр райдайӕм нӕ фыццаг раунд. Фарстытӕ сты ирон литературӕ, Хетӕгкаты Къостаимӕ баст цаутӕ. Абон бӕрӕг уыдзӕн, Къостайӕн йӕ кой куыд кӕнӕм, зонгӕ дӕр ӕй афтӕ кӕнӕм, ӕви нӕ. Хайадисджытӕ, уӕ разы ис рухсытӕ. Ӕмӕ фарст цы командӕ зона, уыдон уал-иу сӕ разы цы рухс, уыл ныххӕцӕд. Командӕтӕй кӕцыдӕр тагъддӕр ныххӕца рухсыл, уый дзуапп кӕны фарстӕн. Фыццаг раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуапп скӕндзӕн. Хъуыды кӕнын уын ис 30 секунд. Лӕмбынӕг хъусут. Хетӕгкаты Къостайӕн Нарыхъӕуы йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыд? Зӕгъултӕй. Иван Губаев. Иронау та? Гуыбаты Иван. Базыдта йӕ. Уый у раст дзуапп, ӕмӕ бал цӕуы ӕхсӕзӕм скъолайӕн. Уый уыди Гуыбаты Иван, ӕмӕ тынг хорз лӕг уыд, ӕмӕ-иу ӕфхӕрдта Къостайы. Къостайӕн ӕрдӕгфыстӕй йӕ поэмотӕй кӕцытӕ баззадысты? Рӕстӕг ацыд. Зӕгъай. Хетӕг. Ӕмӕ? Ӕмӕ иннӕ та Кӕд ӕй иннӕ командӕ зоны, уӕд ӕй зӕгъӕд. Ӕмӕ? Къоста йӕ поэмӕты ӕрдӕгфыстӕй базыдысты Хетӕг ӕмӕ Кӕлӕкъойнаг. Райдыдта сӕ фыссын хосты куыд уӕд. Базыдта йӕ. Балта ацыд ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Къоста дӕсазмӕ уарзта иу хъуыддаг. Йӕ дзаумӕттӕй-иу цыдӕр раласта. Владикавказы куы ахуыр кодта, уӕд ын бульвары фесӕфтысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм ми никуал бакодта. Бульвары цы фесӕфта Къоста? Зӕгъай. Хӕдзармӕ-иу йӕ фыдмӕ куы ссыди, уӕд-иу йӕ жабыртӕ раласта ӕмӕ-иу бӕхӕвӕдӕй ссыди. Мӕ иу хатт бандоныл ӕрбадти ӕмӕ иу састӕ рӕстӕг рацыдис ӕмӕ йӕ жабыртӕ чидӕр адавта ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ жабыртӕ никуал ласта. Базыдтуйтӕ, ӕмӕ та бал цӕуы ӕхсӕзӕм скъоламӕ. 1809 азы Пятигорскы уырыссаг фысджытӕй сӕ иуӕн гом кодтой цырт. Мадзал цӕттӕгонд цыд ӕстдӕс азы. Къостадзе ныхасы рацыд Иры интеллигенцийы номӕй. Мадзал кӕй номыл ӕрцыд арӕзт? Зӕгъай. 1809 азы Пятигорскы гом кодта Лермонтовы памятник. Памятник дӕр ма нын иронау куы зӕгъис, Вероника. Гом кодта Лермонтовы цырт. Хорз, бузныг дӕ дзуаппӕн. Базыдтой та ӕмӕ та балцауы ӕхсӕзӕм скъола. Къоста кӕд амард? Мӕй ӕмӕ бон. Фыццагдӕр ӕй ссыгътой Балтайы скъола, зӕгъут ӕй? Хетӕгкаты Къоста амарди 1906 азы 15 октябры. 1 апрелы. Базыдтой йӕ. Балцауы донмӕ. Раст дзуапп ссарын тынг зын у. Куы йӕ ссарай, уӕд та тынг ӕхсызгон. Алкӕмӕн уый нӕ бантысы. Фӕлӕ махмӕ зондджын ӕмӕ ныфсхаст фӕсивӕд ис. Зындзинӕдтӕй бынтондӕр нӕ тыхсынц. Стӕм дыккаг раунды. 1990 азтӕй 2008 азмӕ хъайтартӕй фӕйнӕйыл 2 минутмӕ хъуамӕ ӕрдзура алы командӕ дӕр. Кӕй уал сфӕрсӕм. Балта сымахмӕ хъусӕм. Ирыстоны хъайтар Джиоты Азӕмӕт райгуырд 11 октябры 1931 азы Знауыры районы Сихиаты хъӕуы. Йе взонг бонтӕ дӕр арвыста ацы хъӕуы. Ӕфсадӕй куы рыздӕхт, уӕд бацыд службӕ кӕнынмӕ, разведкӕйы группӕйы командирӕй. 2008 азы хӕст уыд йӕ тӕмӕнты. Гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ лӕбурдтой горӕтмӕ. 8 августы 2008 азы гуырдзиаг ӕфсад танктыл ӕрбахӕццӕ сты Тбеты ӕрцӕммӕ. Сӕ размӕ слӕууыдысты Азӕмӕт ӕмӕ йе мбӕлттӕ фарастӕй. Гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ ӕрбатыдтой сӕны заводы бынатмӕ ӕмӕ ӕртаджы колонкӕмӕ. Уӕд Азӕмӕт гранатӕхсӕнӕй фехста ӕртаджы колонкӕ, кӕцы спырхи ӕмӕ гуырдзиӕгтӕй бирӕ фӕмард. Уыйадыл Азӕмӕт баурӕдта гуырдзиаг ӕфсады. Уалынмӕ фӕзындысты танктӕ. Ногӕй та скуыста йӕ гранатӕхсӕн ӕмӕ пырх кӕнын райдыдта гуырдзиаг ӕфсӕн машинӕтӕ. Йӕ ныхмӕ рацыд танкӕ, спырх ӕй кодта, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис. Нал бафсӕст йе взонг уд цардӕй, цыдис ыл 25 азы. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Уацамонгӕйы орден ӕмӕ хъӕбатыры ном. Рухсаг у, махӕн ахӕм хъӕбатыртӕ сты фӕзминаг ӕмӕ ферохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕм. Тохы хъӕр айхъуыст. Тохы хъӕр айхъуыст. Рӕстӕг цӕуы. Тохы хъӕр айхъуыст Ирыстоны зӕххыл. Лӕппутӕ, фӕсивӕд рӕнцой нӕ зыдтой. Зыногыл ӕппӕрст. Рӕстӕг фӕцис. Фӕлӕ дӕр тынг хорз. Тынг хорз хъайтарыл радзырдтой. Ныр та ӕхсӕзӕм скъола. Сымахӕн дӕр афтӕ 2 минут радтой, ӕмӕ ам хъусӕм. Иннӕ къахдзӕф дӕр фӕстӕмӕ алӕууӕн нӕй. Амӕлдзыстӕм, фӕлӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм бардзырд. 2008 азы 8 августы ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд Багаты Амираны къорд. Ацы хъуыддаг мӕныл тынг бандӕвта. Уӕдон 8 августы Тъбеты цы гуырдзиаг ӕфсад бырста, уӕдоны ӕууӕдтой фараст лӕппуйӕ, авдӕй уыдысты разӕсгарджытӕ, дыууӕ та ӕндӕр хайӕ. Знагмӕ уыд танктӕ дӕр, фӕлӕ Амираны къорд профессионалон разӕсгарджытӕ уыдысты. Хорз ӕмбӕрстой, сӕ бон фарастӕй уыйбӕрц ӕфсадмӕ уромын кӕй нӕ бауыдзӕн. Ӕххуыс райсӕн дӕр никуыцӕй ис, ӕрмӕстдӕр фӕстӕмӕ ахизӕн ӕмӕ сӕртӕ бафснайӕн ис. Фӕлӕ уымӕн та гӕнӕн нӕй. Сӕ фӕстӕ сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сты. Хӕстонтӕн сӕ нысан уыд уыдон бахъахъхъӕнын. Амираны къорд горӕтмӕ ӕрхизӕны ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрӕхгӕдта гуырдзиаг ӕфсадӕн йӕ фӕндаг. Цы тынг карз тох! Уыцы карз тохы фӕстиуӕгӕн фӕмард Амиран. Амираныл 33 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, афтӕ аскъуыд йӕ ӕвзонг цард. Амиран гуыргӕ дӕр 13 къаннарыцы бон фехстой, уыцы бон ракодта, ома 2 июны. Цхинвалы кадетон скъола хӕссы йӕ ном. 2008 азы 8 августы Ирыстоны хуссар хайы тынг зын рӕстӕг. Гуырдзиаг сӕрибаруарзаг демократон паддзахад ӕрӕвӕрдта карз ӕмӕ ӕгъатыр фарста. Ирыстоны хуссар хай куыд паддзахад, афтӕ ма картӕл баззайа ӕви фесӕфа. Ацы фарстӕн ӕргом дзуапп радтой Амираны хуызӕн лӕппутӕ. Нӕ царды аргъӕй Ирыстон баззайдзӕнис картӕйыл. Ӕз ацы лӕппутӕн ӕрмӕстдӕр хъусын сӕ равдисгӕ хъайтардзинад, уынын сын сӕ цыртытӕ. Фӕлӕ фидарӕй зонын иу хъуыддаг: уӕдӕ Мираны хуызӕн лӕппутӕ куыннӕ фӕлӕууыдаиккой, уӕд нӕдӕр мах ӕмӕ нӕдӕр Ирыстоны хуссар хай уаид. Уӕдӕ цалынмӕ мах стӕм. Рӕстӕг фӕцис. Адарддӕр ӕй кӕ, Азӕмӕт, адарддӕр ӕй кӕ. Фӕуе. Фӕлӕ рӕстӕг фӕцис. Уӕдӕ цалынмӕ Ирыстон уа ӕмӕ мах та аккаг кӕстӕртӕ уӕм, уӕдмӕ цӕрдзысты Амираны хуызӕн лӕппутӕ. Дыууӕ къорд дӕр хорз ӕрдзырдтой сӕ хъайтартыл. Ӕртыккаг раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуапп скӕндзӕн фарстытӕн. Фарстытӕ сты нӕ ногдӕр историимӕ баст. Нӕ ногдӕр историйы Гуырдзыстон сабырадон митинг уадзынмӕ кӕд ӕрбацыд? Ӕхсӕзӕм скъола фӕраздӕр. Зӕгъут ӕй. Гуырдзыстон Ирыстонмӕ сабыр митингимӕ ӕрбацыд 29 ноябры 1989 азы. Базыдтой йӕ, ӕмӕ балцӕуы ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Нӕ паддзахадон тырысайы бон нысангонд кӕд цӕуы? Ӕхсӕзӕм скъола фӕраздӕр, зӕгъут-тӕ? 19 сентябрӕй 2013 азӕй. Нӕй, нӕ базыдтай. Балтай скъоладзаутӕй. Нӕ паддзахадон тырысайы бон нысангонд кӕд цӕуы? 1992 аз. Бон? 19 март. Ацы фарстӕн дзуапп рӕстмӕ ничи скодта, ӕмӕ мӕхӕдӕг бафӕрсдзынӕн. 19 сентябры 1992 азы 13 январы нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр совет бафидар кодта ацы символ нӕ тырысайы тыххӕй закъон. Нӕ тырысайы хуызтӕ цы нысан кӕнынц ӕмӕ Нарты ӕртӕ хӕдзарвӕндагӕй кӕимӕ сты баст? Балтайы скъола ссыгъта рухс, зӕгъут ӕй. Рӕстӕг цӕуы. Алӕгатӕ, Ӕхсӕртӕггатӕ ӕмӕ Боратӕ. Рӕстӕг фӕцис. Ӕхсӕзӕм скъола зонут ӕй? Зӕгъут ӕй. Хуссар Ирыстоны тырыса ис фыццаг урс, нысан кӕны Алӕгатӕ, ӕртыккаг сырх, нысан кӕны Ӕхсӕртӕггатӕ, ӕмӕ ӕртыккаг Боратӕ, нысан кӕны бур. Цы нысан кӕнынц? Урс у сыгъдӕгдзинад, сырх у къӕбӕлтӕдзинад ӕмӕ бур та у бонджындзинад. Базыдтат ӕй? Нӕ республикӕйы фыццаг конституци ист кӕд ӕрцыд? Зӕгъай. Нӕ республикӕйы фыццаг конституци ист ӕрцыд 2 ноябры 1991 азы. Базыдтой ӕмӕ балцӕг ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Нарты кой дӕр ракодтам. Нартӕ стыр зонды хицау уыдысты, ӕнӕуи алы адӕймаг дӕр стыр зонды хицау у. Фӕлӕ сӕйраг стыр зонд нӕу, сӕйраг у, куыд дзы архайай, уый. Алкӕмӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр курдиат, фӕлӕ курдиат йӕхӕдӕг йӕхи нӕ раргом кӕндзӕн. Уымӕн хорз фадат у зонды зилахар. Цыппӕрӕм раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй чи цал ирон дзырд зӕгъдзӕн. Нымайы сӕ эксперт, эксперт алы командӕн дӕр йӕхи ахуыргӕнӕг. Хъӕбатырты тӕрхонгӕнӕг у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Рӕстӕг сӕвӕрут ӕмӕ райдыдтам. Рӕстӕг ацыд. Хур, мӕй, арв, къӕвда, стъалы, бон, ӕхсӕв, изӕр, рӕстӕг, аз, афон, сӕрд, зымӕг, фӕззӕг, уалдзӕг, мит, сыфтӕр, дидинӕг, уӕлдзӕф, ӕрдз, арвырон, нау, бӕлӕгъ, сагой, бырц. Бинонтӕ, нана, дада, мад, фыд, чызг, лӕппу, хо, фсин, хицау, хистӕр, кӕстӕр, сыхаг, сых, сывӕллон, хъазт, тӕпт. Тырыс, амон, ӕхсар, фарн, мӕлӕт, уд, хъӕр, хъару, худинаг, дон, арт, зынг, пец, кӕрдзын, аив, куывд, сӕрибар, фыдыбӕстӕ, ныв, нывгӕнӕг, дзырдуат, ахуыргонд, рухстаг. Скъола, скъола, скъоладзау, чиныг, ахуыргӕнӕг, мидис, ӕфсарм. Кад, бӕрӕгбон, хъӕлдзӕг, кафт, зарӕг, хыл, тых, тох, зӕрдӕ, уарзт, уазал, хъарм. Зӕгъ, бӕлас, фӕткъуы, кӕрдо, сау, бур, арс, кӕсаг, рувас, бирӕгъ, цъӕх, сау. Хорз, нымонгонд уын ӕрцыдысты. Исты дзы бахъуыды кодтат эксперт? Хъуыды сӕ бакодтон, хъусгӕ дӕр сӕ фӕкодтон, фӕлӕ сӕ нымайгӕ нӕ бакодтон. Кӕд сӕ Хъыбадыты эксперт нӕ банымадта, кӕд сӕ мӕхи эксперт банымадта. Хъыбадытӕ минутмӕ загътой, стӕй фондз дзырды. Мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Ӕмӕ ныр та базонгӕ уӕм Къостайы фӕдонты экспертимӕ. Уый та нын у Харебаты Венерӕ. Уый дӕр нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Рӕстӕг ацыд. Бирӕгъ, тӕрхъус, гӕлӕбу, арс, рувас, бӕлон, мыст, бӕх, куыдз, гӕды, хӕфс, тыртына, сӕтӕлӕг, бабыз, хӕрӕг, балц, бӕгӕны, бӕркад, сӕн, уӕлахиз, курдиат, тырыса, урс, бур, сырх, халсӕрттӕ, мад, фыд, чызг, лӕппу, чысыл, нана, дада, гобан, хъайтар, хъуыбады, дӕлдзӕх, уӕлдзӕх, зӕхх, хур, мӕй, зымӕг, уалдзӕг, фынч, хъус, цӕст, дӕндаг, сӕр, гуыр. Рӕстӕг ралӕуу. Ӕмӕ Къостайы фӕдонтӕ минутмӕ загътой 39. Уӕдӕ бал бацыд ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Фӕндзӕм раунд. Видеофарст зындгонд гоймагӕй. Ныртӕккӕ экраныл ис цыппар видеофарст номыртӕм гӕсгӕ. Равзарут дзы фӕйнӕ. Фыццаг чи дзуапп кӕны? Хорз, мӕхӕдӕг равзардзынӕн. Фыццаг дзуапп кӕны Балтайы скъола. Равзарут цыппар видео иу. Бай-бай кӕнут. Ирыстоны размӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уыцы нысантӕ нӕ къухы бафтдзӕн ӕрмӕстдӕр размӕцыд фӕсивӕдимӕ. Ныр та фарста радтон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Иугонд Нациты Организацийы бӕстӕтӕй фыццаг чи банымадта? Ныр уӕ дзуапп. Уӕрыс. Раст дзуапп у. Бол цӕуы Балтайы скъоламӕ. Ныр сымах та равзарут видео. Дыккаг. Дыккаг бой кӕнут. Диссаджы фӕсивӕд стут, уырны мӕ, ацы телепроект уын кӕй фӕахъаз уыдзӕн уӕ размӕцыдӕн. Уӕдӕ мӕм радтон ахӕм фарста. Къоста Стъараполы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодта, уӕд йӕ ахуыргӕнджытӕй иуыл ӕввахсдӕр кӕимӕ уыд? Йӕ ахуыргӕнджытимӕ иуыл ӕввахсдӕр уыди Смирновимӕ. Базыдта йӕ ӕмӕ бал цӕуы ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Проекты фӕткмӕ гӕсгӕ, сымах абон афтидӕй мохъхъуымӕ ӕрбацыдаиккат. Хъуыбадытӕ, музыкалон номер уын ис. Рӕвдздӕр равдисут нын ӕй. Не скъола у иуыл стырдӕр ӕмӕ рагондӕр скъолатӕй иу. Хӕссы Бекъойты Эдуарды ном. Ис нӕ горӕты Джиоты Аланы проспектыл, у легендарон. Легендарон та уымӕн у, ӕмӕ хъомыл кӕны легендарон гоймӕгты, мӕнӕ мах хуызӕтты. Зӕгъӕм, иу классы нӕм ахуыр кодтой дыууӕ олимпиаг чемпионы Каха Къахиашвили ӕмӕ Богъиты Вадим. Ис ма нӕм дунеон ӕмӕ европӕйаг чемпионтӕ спорты алы ӕмӕ алы хуызты, алы азты ӕмӕ абоны бон дӕр. Не скъолайы ахуырдзаутӕ ӕрмӕст спорты не вдисынц стыр сгуыхтдзинӕдтӕ, фӕлӕ дунейы алы бӕстӕты дӕр фӕллой кӕнынц. Хо, фӕлӕ иууыл зӕрдиагӕй та архайынц Ирыстоны рӕсугъддзинад ӕмӕ амондджын хъуыддӕгтыл. Ныр та нӕ уарзон командӕ Хъуыбадыйы тыххӕй. Сӕрдӕй зымӕгӕй райсомӕй изӕрмӕ уроктыл бадӕм зивӕггӕнгӕйӕ. Ахуыр нӕ кӕм фӕнды, интернет нӕ кӕм уадзы, фӕлӕ кӕдӕм бафтауӕм, уымӕ ӕмбулӕм, фӕстӕмӕ нӕ лӕууӕм. Диссаджы музыкалон номер ын уыд. Уӕ музыкалон номерӕй дӕр бӕрӕг у, уӕхи Хъуыбадытӕ дзӕгъӕлы нӕ рахуыдтат. Кӕсут, Хъуыбадыйы фӕстӕ нӕ лӕууынц. Стыр бузныг уын. Тынг зӕрдиаг куыст бакодтой. Балта, сымах та цӕмӕй цымыдис кӕнут мах? Цӕй ӕмӕ мах дӕр ацы хорз адӕмимӕ базонгӕ абон. Хо-хо, хорз уаид, ацы хорз адӕм нӕ бӕстондӕр куы базоной, уӕд. Науӕд Знауыры районы Балтайы хъӕуы астӕуккаг скъола кӕй, уый бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Цӕй ӕмӕ уал райдайӕм Хетӕгӕй. Мӕ бонтӕ хорз. Мӕ ном хуыйны Хетӕг. Ӕз дӕн Балтайы скъолайы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Ӕз дӕн ӕз скъолайы уӕлдай уарзын гуымсӕгӕй сӕгъдын ӕмӕ спортмӕ цӕуын. Ӕз та дӕн Беппиты Диана. Скъолайы уӕлдайӕ ӕз бирӕ бынӕтты истон хайад ӕмӕ дзы иу у дунейы адӕмон конкурсы бацахстон фыццаг бынаты призер сдӕн ӕмӕ ацыдтӕн Артекмӕ. Уымӕй уӕлдай дӕр ма хайад истон бирӕ конкурсты ӕмӕ дзы бацахстон фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Цӕмӕй ӕз дӕр мӕхи базонгӕ кӕнон, ӕз дӕн Чилӕхсаты Камила. Скъолайы ӕз исын алыхуызон хайадтӕ. Зӕгъӕм, фарон райстон хайад районы конкурсы «Ученик года» ӕмӕ стӕм призер. Уымӕй дарддӕр ма райстон хайад Уӕрӕсейы конкурсы ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Уымӕй дарддӕр ма цӕуын ирон кафджытӕм. Мӕ ном хуыйны Мурат. Скъолайы уӕлдай цӕуын хъӕбысӕйхӕстмӕ. Афтӕ ма участвовать кодтон телепроект «Дзырды». Стӕн дзы финалист. Хайад ма истон конкурсы Ленин «Память Ленинграда». Бацахстон дзы дыккаг бынат. Ӕз дӕн Плиты Дмитрий. Хайад райстон конкурсы «Ленинград. Память поколений» ӕмӕ дзы райстон дыккаг къӕпхӕнӕн диплом. Нӕ скъолайы мӕнӕй джӕхтӕ ничи ахуыр кӕны. Фаг Джениса. Махмӕ скъолайы ис алыхуызон мадзӕлттӕ. Мах кӕнӕм заргӕ, кафгӕ ӕмӕ дзы дзурӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Цӕй ма уал уын азардзыстӕм. Ма мӕм кӕсут цӕстӕй, афтӕ хъуынтызхуызӕй, никуы нӕ фӕивдзӕн уый. Уарзон лӕджы каст уый у мӕ миниуӕг, фӕлӕ куы нӕ рӕвдауы мӕн. Бадын стъолы цур алы бон уроктыл, фӕлӕ куы нал у мӕ бон. Радзырдтой нын хъӕуы цӕуын, ӕмӕ дӕн мӕнӕ цӕттӕ. Ӕмӕ дӕн мӕнӕ цӕттӕ. Худон хорз у ӕмӕ алыхуызон проекты дӕр хайад исын тынг хорз у. Фӕлӕ ма хорз уайд, не взаг дӕр афтӕ куы зониккам, уӕд. Сымахӕн стыр бузныг. Ӕрбадут уал ӕмӕ ӕз та ныр адӕмы иннӕ командӕимтимӕ базонгӕ кӕнон. Абон нӕм диссаджы командӕтӕ ис. Дменисы нын сты Барселонтӕ. Фарон тыхджын у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сымах дӕр абон фаронкау рамбулыны фадат никӕмӕн ныуадздзыстут. Альбион та сты фарн. Уӕдӕ сымах дӕр размӕ. Абон раундты темӕтӕй ивгӕ ницы кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ та райдайӕм. Фыццаг раунд. Фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр сдзуапп кӕндзӕн. Къостайыл цал цыд куы амард, уӕд? Зӕгъут ӕй. 47. Раст у. Ӕмӕ бал цӕуы Дменисы скъоламӕ. Фӕсивӕд ахъуыды ма кӕнут, Къостайыл 47 йеддӕмӕ нӕ цыд, фӕлӕ йын саразын цас бантыст. Куыд алыварсон гоймаг уыдис. Пятигорскы уырыссаг поэт, прозаик, драматург Михаил Лермонтовӕн цырт куы гом кодтой, уӕд Иры интеллигенцийы номӕй Къоста ныхасы рацыд. Цырты раз дидин кӕй номӕй сӕвӕрдта. Рӕстӕг ацыд. Зӕгъут ӕй? Лермонтовы. Раст дзуапп нӕ радтат. Уымӕ гӕсгӕ Сырх ссыгъдис. Ныр кӕдӕй фарн зоны, уӕдӕй зӕгъӕд. Фарстӕн ничи дзуапп кодта, нырӕй мӕхӕдӕг зӕгъон. Кавказы фыртты номӕй. Къоста дзы бакаст номарӕн ӕмдзӕвгӕ дӕр. Къостайы фыст пьесӕ фыццаг хатт сценӕйыл ӕвӕрд куы цыд, уӕд дзы сӕйраг роль Дуняйы чи сӕххӕст кодта? Рӕстӕг ацыд ӕмӕ фӕд кӕны. Рӕвдздӕр. Лӕмбынӕг ахъуыды кӕнут, Къостайы чи уарзта? Цӕлыккаты Анна. Базыдтой ӕмӕ болцауы формӕ. Цӕлыккаты Анна. Раст у. Аннӕ тынг курдиатджын уыд. Уӕрӕсейы алы горӕтты театртӕй бирӕты фӕндыд Аннӕйы ролтӕм хонын. Фӕлӕ никӕмӕн сразы, ӕрмӕстдӕр Къостайы фӕндыл сразы ӕмӕ ахъазыд дунейы роль. Къоста акростих кӕмӕн ныффыста ӕмӕ акростихы цы фыст ис? Къоста ныффыста акростих поэмӕ Фатимайы райдианы ӕмӕ уыди охӕм. Анна мӕ фӕстӕ цу, ныффыста Анна Поповайӕн. Раст у. Болцауы формӕ. Къоста Чендзетӕм цал азмӕ хъомыл кодта? Рӕстӕг ацыд. Дыууӕ азмӕ. Дыууӕ азмӕ. Сырх ссыгъдис. Раст дзуапп нӕу. Ахъуыдыгӕнут дзӕбӕхдӕр ӕмӕ мын ӕй зӕгъут. Фондз. Базыдтой йӕ ӕмӕ Болцауы Дменисы скъоламӕ. Фондз азмӕ. Къостайыл фондз аз куы цыд, уӕд йӕ фыд Леуан ӕрхаста дыккаг ус Сухиты Хъӕзмыдайы ӕмӕ Къостайы ракодтой сӕхимӕ. Къостайы хабӕрттӕм лӕмбынӕг ӕркастыстӕм, Къоста гений уыд. Фӕлӕ махӕй зонд алкӕмӕ дӕр кӕй ис, уый цъус у. Ацы проекты ма хъӕуы арӕхстдзинад ӕмӕ рӕвдз архайын. Дыккаг раунды стут ӕмӕ бакӕсӕм, ам та уӕ хъуыддӕгтӕ куыд ацӕудзысты. Дыккаг раунды фӕтк. 1990 азтӕй 2000 азмӕ хъайтартӕй фӕйнӕйыл дыууӕ минутмӕ хъуамӕ ӕрдзурат. Кӕмӕй райдайӕм? Мӕхӕдӕг равзардзынӕн. Фарн. Хубулты Валерийы тыххӕй. Хуыбылты Валерий Николайы фырт райгуырди 1966 азы ӕхсӕзӕм ноябры. Хуыбылты Валерий фӕци каст фарастӕм астӕуккаг скъола. Хуыбылты Валерий хъомыл кодта Ирыстоны. Хуыбылты Валерийӕн Хуссар Ирыстоны стыр стыр кад ис. Хуссар Ирыстоны оборонӕйы скондыл бындурлӕууӕг у Хуыбылты Валерий. Ма Хуссар Ирыстоны фыццаг хистӕр дӕр уыд Хуыбылты Валерий. Хуыбылты Валерийы номыл Цхинвалы ис стыр парк ӕмӕ гимнази Рухсын йӕ ном хӕссынц. Хӕцыд ӕрмӕстдӕр Ирыстон сӕрибардзинады нӕ, фӕлӕ Абхазийы сӕрибардзинадыл дӕр. Куы бабырста Гуырдзы Абхазимӕ 1909 дыккӕгӕм азы, уӕддӕр Хуыбылты Валери арвыста йӕ отряд. Хуыбылты Валерий равдыст айдагъ Хуссар Ирыстоны нӕ равдыста йӕ хъайтармӕ хъӕбатырдзинад, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны мӕхъӕлы ныхмӕ куы хӕцыдысты, уӕд. Ма ма Абхазийы дӕр Гуырдзыстоны хӕсты. Айдагъ Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр нацитӕ дӕр ын йӕ ном никуы ферох кӕндзысты. Диссаджы хъайтары куы ӕркодтат. Рӕстӕгӕй нахызтыстут, уый тынг хорз у, фӕлӕ хъыгагӕн уӕ тексты рӕдыдтытӕ уыд. Хуыбылты Валерий Ирыстоны хистӕр нӕ уыд, фӕлӕ хъахъхъӕнады министрады сӕргълӕууӕг. Абонӕй фӕстӕмӕ зонут, мах та Дменисы скъолайы хъайтары базонӕм. Радзурут нын, чи уыдис? Бибылты Нодар. 1990 2008 азмӕ Цхинвалы адӕм хӕцыдысты Гуырдзыстоны лӕгмартимӕ. Цхинвалы куыд цыд уыцы хӕст, афтӕ Дменисы дӕр цыди ӕмӕ дзы тынг бирӕ Адӕм фӕмардысты, фӕлӕ сын тынг бирӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой. Ӕмӕ дзы мӕ фӕнды иу хъӕбатыры тыххӕй радзурын. Уый у Бибылты Нодар. Бибылты Нодар 1998 азмӕ куыста Хуссар Ирыстоны Дменисы милицийы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Уымӕй знӕгтӕ ахӕм тарст кодтой ӕмӕ, дам, дзы тарытӕ дӕр кодтой. Уый адӕмӕн ӕххуыс кодта, адӕммӕ коммӕ касти ӕмӕ сӕм сӕ хъус дардта. Уый, дам-иу еридӕгты ӕмӕ ксуисӕгты рцахста ӕмӕ, дам-иу сын сӕ хабӕрттӕ базыдта ӕмӕ, дам-иу сӕ стӕй ауагъта. Иу ахӕмы та Уанаты 35 гуырдзиаджы ссардта ӕмӕ сӕ Цхинвалы сӕйраг фӕзмӕ барвыста ӕмӕ сӕм сӕвӕрджытыл лӕууын кодта. Уый гуырдзиаг сӕргълӕуджытӕм худинаг фӕкасти ӕмӕ уыдонӕй иу дӕр сӕ хӕдзармӕ нал бахӕццӕ и, сӕхӕдӕг сӕ амардтой. Уымӕй фӕстӕ Бибылты Нодары фӕстӕ зилын райдыдтой, архайдтой, куыдӕй амарой, ууыл, фӕлӕ сӕ къухы куы нӕ нтысти, уӕд иу бон, иу изӕр, ничи зоны куыд, афтӕ халӕн ӕрмӕг бавӕрдтой йӕ къахбавӕрӕны ӕмӕ сӕрмӕ райсом спырх кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы. Онггай фӕхаудта, адӕм сӕм фӕцыдысты, йӕ ныма фӕндаг дӕр нӕ уыди ӕмӕ йӕ тыххӕй нылластой горӕтмӕ ӕмӕ уым йӕ зынг бахуыссыди, йӕ боныл баталынг и. Хорз. Уӕрӕстӕгмӕ баззадис 30 секунд. Уӕ хъайтар уыцы диссаджы хъуыддаг иунӕгӕй нӕ сарӕзта. Йемӕ ма уыдис йӕ хуызӕн хъайтартӕ. Уӕдӕ тынг хорз. Дыууӕ командӕ дӕр радзырдтой сӕ хъайтартыл. Ныр та нӕ фарстатӕм ахизӕм. Стӕм ӕртыккаг раунды фӕткы. Минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн фарстытӕн. Фарстытӕ сымахӕн дӕр сты нӕ ногдӕр историимӕ баст. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт кӕд ӕрцыд ист аз ӕмӕ бон? Фарн. 29 майы 1992 азы. Базыдта ӕмӕ балц цӕуы форммӕ. Нӕ бӕстӕйы конституцийы бон кӕд фӕнысан кӕнӕм? Рӕстӕг ацыд. Рӕстӕг фӕцис, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъут. 2 сентябры. Рӕдыд, сырх. Хорз, уӕдӕ мӕхӕдӕг зӕгъун, дыууӕ командӕ нӕ базыдтой. 8 апрелы 2001 азы уагъд ӕрцыд референдум ног конституцийы проектӕн ӕмӕ ногӕй ист ӕрцыд конституци. Нӕ паддзахадон гербыл цы ныв ис? Борс. Иронау та? Радтам ӕй формӕ. Цы ис нӕ паддзахадон гербыл? Ныв. Иронау. Нӕ паддзахадон гербыл ис фӕранк, хӕхты раз. Ирыстоны хуссар хай фыццаг хатт референдум уагъд кӕд ӕрцыд? Ӕмӕ дзы цы фарстытӕ уыд? Рӕстӕг ацыд ӕмӕ фӕуд кӕны. Ахъуыды кӕнут, ахъуыды. 6 секунд, 4 секунд, 3 секунд, 2 секунд ӕмӕ 1 секунд. 29 май. Хъыгагӕн, дыууӕ командӕ дӕр нӕ базыдтой, цы дзуапп ын уыдис, уый. Ме мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. 1992 азы 11 январы уыд дыууӕ фарст. Разы стут, цӕмӕй Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахад суа ӕмӕ разы стут, цӕмӕй Уӕрӕсеимӕ баиу уа. Ӕмбӕстӕгты 99% дыууӕ фарстыл дӕр равдыстой сӕ разыдзинад. Абон уал фарстытӕ уыдысты нӕ ногдӕр историимӕ баст. Ӕмӕ сӕм абоны хайадисджытӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис. Стӕй ма сӕм байхъусут, се взаг куыд тынг хорз зонынц. Ныр та цыппӕрӕм раунды стӕм ӕмӕ цыппӕрӕм раунды фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй чи цал ирон дзырд зӕгъдзӕн, нымайы сӕ эксперт, эксперт та алы командӕн дӕр у йӕхи ахуыргӕнӕг. Барселонты тӕрхонгӕнӕг у ӕвзӕгъд ахуыргӕнӕг Дудайты Зема. Рӕстӕг нын баиу кӕнут. Бинонтӕ, лӕг, мад, фыд, хӕдзар, бандон, стъол, цар, зӕхх, къул, кӕсаг, дуар, арс, гӕлӕбу, мыст, гӕды, куыдз, арс. Сӕр, хъуын, рфыг, цӕст, фыд, дзых, бӕрзӕй, гуыбын, риу, гуыр, къах, къух, ӕнгуылдз, ӕнгуз, мит, стъалы, сыфтӕр, бӕлас, хъӕд, хъӕдындз, хъӕдур. Сау, урс, мӕй, хур, стъалытӕ, зӕхх, дон, кӕсаг, куыдз, гӕды. 10 9. Дзобыр, хӕлаф, цъӕх. 2. Рӕстӕг фӕцис. Ӕмӕ Барселонтӕ иу минутмӕ загътой 58 дзырды. Фӕлӕ сын дзырдтӕ уыдис фӕлхаттӕ. Ныр та у форны рӕстӕг. Форны тӕрхонгӕнӕг та у 2010 азы мадӕлон ӕвзагӕй ӕвзонг ахуыргӕнджыты хсӕн афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг Уалыты Заринӕ. Рӕстӕг ацыд. Гогыз, бабыз, хъаз, дзӕбидыр, хърихъупп, уалдзӕг, фӕззӕг, сӕрд, зымӕг, хур, мӕй, дон, бирӕгъ, рувас, мыст, гӕды, куыдз. Сӕрӕрфгуытӕ, цӕст, дзых, фындз, бӕрзӕй, къух, къах, гуыбын, астӕу, хур, мӕй, бон, изӕр, талынг, куыдз, гӕды, вырыскъӕф, кӕрдо, фӕткъуы. Чызг, лӕппу, сыхаг, сых, къул, бинонтӕ, уыг, сахат. Тын сӕрибардзинад ӕмдзӕвгӕ, аргъуан, ныстуан, сагъӕс, сӕрибардзинад, бӕркад, ныфс, фарн, уӕлахиздзинад. Фарн, тӕппуд, хӕдтӕхӕг, сыгъзӕрин. Пысул, дзаума, къухдарӕн, хъусдарӕн. Дарӕс, рувас, хърихъупп, разгӕмттӕ. Мӕ иу рӕстӕг фӕцис. Ӕмӕ форн иу минутмӕ загъта 65 ныхасы. 40 фӕлхатимӕ. Ӕмӕ балц цӕуы уыдонмӕ. Фӕндзӕм раунд. Видеофарст зындгонд гоймӕгтӕй. Экраныл ма ис дыууӕ видео. Равзарут дзы фӕйнӕ. Кӕй фӕнды фыццаг? Хорз, фарн. Равзарут. Фыццаг. Баиу кӕнут фыццаг видео. Арфӕ уын кӕнын ацы диссаджы телепроекты хайад кӕй исут, уый сымахӕн у стыр ӕнтыст. Уӕдӕ фарста радтон. Цы нысан кӕны Зилахар? Уӕ дзуаппытӕн. Фарн. Рӕстӕг ацыд. Нымон бирӕ рӕстӕг ис ӕмӕ тагъд цӕуы. 40 минутмӕ уын ис. Фӕци рӕстӕг. Хъыгагӕн, не сдзуапп кодтат ӕмӕ ын сырх рухс радтой. Зонд сымах дзуапп уыд фарстӕн. Хо, дзӕбӕх хъуыды кӕнут? Хъуыды кӕнын. Ма хъуыды кӕн. Не сдзуапп кодтой. Уыдонӕн дӕр сырх рухс. Цы нысан кӕны Зилахар? Зилахар ӕмбӕлы Нарты кадджыты. У сӕ хъазӕн фӕз. Ой та у Зилахар. Не базыдтат. Ныр та рӕстӕг дӕр ӕрцыд. Экраныл ис видео, иунӕгӕй ма баззад, аив кӕнут. Раст куы зӕгъон, уӕд уӕм кӕмдӕр хӕлӕгдӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕз уӕ цахъхъӕн куы уыдтӕн, уӕд ахӕм телепроекттӕ, хъыгагӕн, нӕ уыдис. Ныр та мӕ фарста радтон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бындурӕвӕрӕг чи у ӕмӕ кӕй ном хӕссы? Хасиаты Валерий. Раст дзуапп нӕу. Сымахӕй зонут фарн. Рӕстӕг уын ис 30 секунд. Мӕ хардз кӕны. Рӕстӕг фӕцис. Нырӕй мӕхӕдӕг зӕгъон. Гӕззаты Вадим у бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ныртӕккӕ милицийы сӕрмагонд къорд хӕссы йӕ ном. Ӕмӕ сымах нӕ базыдтат. Ныр бакӕсӕм Дменисы командӕмӕ дӕр. Уыдон та нӕ цӕмӕй бодис кӕндзысты. Уӕ бон хорз уе ппӕтӕн дӕр. Мах стӕм Дменисы скъола. Дменисы скъола арӕзт ӕрцыд 1974 азы. Не скъолайӕ рацыд бирӕ ахуыргонд адӕм. Зӕгъӕм, Ӕлборты Сослан. Нӕ уарзон поэт Икъаты Владимир. Дудайты Искандер. Хуссар Ирыстоны социалистон куысты хъайтар Сагкаты Гри. Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Кокойты Хазби. Зынгӕ нейрохирург Цӕгат Ирыстоны Дудайты Георгий. Хуссар Ирыстоны сгуыхт зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим. Сгуыхт ветеринарон дохтыр Лолаты Владимир. Ныртӕккӕ Санкт-Петербурджы медицинон академийы ӕртыккаг курсы студент Дудайты Эрик. Не скъола хӕссы нӕ уарзон поэт Икъаты Владимиры ном. Уый фыста зарджытӕ дӕр. Сӕ бинонтӕ уыдысты иуылдӕр музыкалон адӕм. Нормал у нӕм лӕмӕгъ музыкалон номертӕ. Цӕй альбоммӕ бакӕсӕм. Скъола Альбион йӕ куыст райдыдта 1997 азы 1 сентябры. Фыццаг дзы уӕд ӕрмӕст дыууӕ кълас, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм. 2014 азмӕ скъола уыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадӕн галуаны зӕронд бӕстыхайы. Скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд гимназийы статус, сси паддзахадон ахуырадон уагдон. Хӕссы Ирыстоны зынгӕ поэт, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы ном. Скъола кӕд нырма ӕвзонг у, уӕддӕр рауагъта тынг хорз рауагъдонтӕ. 27 азы дӕргъы рауагъта 436 рауагъдоны. 76 райстой сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист медӕлттӕ. Йӕ сывзӕрдӕй абоны онг скъолайы куыстой тынг бирӕ цымыдисон клубтӕ ЦКМКАД, клуб полиглотов, дискуссионный клуб, литературная гостиная ӕмӕ спортивон секцитӕ. Зындгонд трио Булӕмӕргъ ӕмӕ хореографион ансамбль. Скъола республикӕйы хорз зындгонд у алыварсон дисциплинӕтӕй кӕй цӕттӕ кӕны йӕ ахуырдзауты, уымӕй. Уыдон свӕййынц алыхуызӕн олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Ацы аз скъола райста 96 дипломы. Скъолайы ӕнтыстытӕ фӕстаг азты. Ӕфсӕддон спортивон хъазты Зарницӕйы уӕлахиздзаутӕ, фӕндзӕм-ӕхсӕзӕм къласты хсӕн хъӕлдзӕг стартыты уӕлахиздзаутӕ, республикӕйы конкурс Ирон адӕмон традицитӕ уӕлахиздзаутӕ. Абон уал Альбион ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъола равдыстой хорз музыкалон номертӕ. Абон уал тыхджындӕр уыдысты ӕхсӕзӕм скъола. Фӕлӕ уый нырма фыццаг къахдзӕф у. Командотӕм разӕнхъӕлмӕ кӕсы хауӕнтӕ. Бакӕсӕм, уым та куыд уый. Стыр бузныг командотӕн, сымахӕн хӕрзӕхсӕв. Ӕмбӕлдзыстӕм та.